kākou i kēia ahiahi ma kēia ʻikena nani ma ke kaona nui kimeki. ʻOluʻolu ke kanaka i ka ʻoluʻolu o ka ʻāina, ka mauʻu hoʻi, ka niu hoʻi, ka hiki ke ʻike i ka lani, nā ao, a me ka ka lani ākea. Manaʻolana mākou ka Hālau o Nā Pua Lei o Likolehua. Ua nanea hoʻi ʻoukou ma ka nānā ʻana i ia mau mele hula no kēia ʻāina, ka pae ʻāina hoʻi o Hawaiʻi nei. Nui ko mākou aloha i ia ʻāina. Ko mākou, ko kākou mea nāna e hoʻomalu a mālama iā mākou, kākou hoʻi kanaka. We hope you enjoyed our time together as we celebrate our ʻāina, our land, that that nourishes us kanaka in this beauty, beautiful Hawaii nei. And as we conclude our evening with you tonight, we celebrate Mama Nui, Mauna Wākea, on the island of Hawaii, and all that she stands for as not just a protector, but that which nourishes us kanaka, that which we hold sacred, that which we are reminded is an ancestral connection and kin to us kanaka po'e ʻōiwi o Hawaiʻi nei. And so feel free, if you know some of the mele that we will be ending our segment tonight with you, if you know some of the mele that we will be sharing with you and actually lifting our spirit to support our ʻāina and Mama Nui and Mauna Kea and all that she stands for, which is not just a mountain, but all of what is natural that guides and takes care of us. If you know any of these mele, we ask that you stand and you share your spirit with us as well. And together as a collective, we send our aloha and we send our mahalo to Mama Nui a me nā poʻe kiaʻi nā mea nāna e mālama a kōkua i ka ʻāina. He mau ʻelele e kū ana no kākou Hawaiʻi pae ʻāina holoʻokoʻa. Ke aloha nō, ke aloha ʻāina. ʻO Hānau ka Mauna Kea. ʻO Hānau ka Mauna Kea. ʻO Puʻuaʻe ka Mauna Kea. ʻO Hānau ka Mauna Kea. ʻO Hānau ka Mauna Kea. ʻO Puʻuaʻe ka Mauna Kea. kanaka. He aha lā he kūkulu he mauna? He aha lā he kūkulu he ahu? He aha lā he kūkulu he pōhaku? He aha lā he kūkulu he kanaka? E nā hoa ʻāina, e nā hoa welo like, e nā hoa pili, e nā hoa aloha. Aloha ʻāina! Kūkulu e nā kūkulu e hae. Kūkulu! He mau maka koa e nā maka kāʻeo. Eo! E hū e! Hū! E kū kiaʻi mauna. Kū! He pōhaku kū. Kū e! He ʻiliʻili kapu aloha. E nā hoa ʻāina, e nā hoa welo like, e nā hoa pili, e nā hoa aloha. Aloha ʻāina! Kūkulu e nā kūkulu e hae. Kūkulu! He mau maka koa e nā maka kāʻeo. Eo! E hū e! Hū! He kū kiaʻi mauna. Kū! He pōhaku kū. Kū e! He ʻiliʻili kapu aloha. E nā hoa ʻāina, e nā hoa welo like, e nā hoa pili, e nā hoa aloha. Aloha ʻāina! Kūkulu e nā kūkulu e hae. Kūkulu! He mau maka koa e nā maka kāʻeo. Eo! He hū he. Hū! He kū kiaʻi mauna. Kū! He pōhaku kū. Kū e! He ʻiliʻili kapu aloha. E koa wai e ola. Ola! E hū he. Hū! E hū e. Hū! E hū e. Hū! ʻAe, ʻauʻa ʻia. ʻAuʻa ʻia e Tama no kona motu, no kona motu e Tama e ʻauʻa ʻia. ʻO te kama, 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 kama i ka huli. ʻO te kama, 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 kama i ka huli. Huli ʻia ka pio a i lalo i se alo. Huli ʻia i ka ihu. Tū Tamatīlohelohe. ʻO ka hana hana ia i o Hulahula, kai a ka ʻalihi. A ʻo Pōhakukū. Me ka ʻupena kua o ihu aniani me ka ulu o niu o lani o laʻa o ke awe ai ku ai a ʻAuʻa ʻia. ʻAuʻa ʻia e Tama no kona motu, no kona motu e Tama e ʻauʻa ʻia. ʻO te kama, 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 kama i ka huli. ʻO te kama, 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 kama i ka huli. Huli ʻia ka pio a i lalo i se alo. Huli ʻia i ka ihu. Tū Tamatīlohelohe. ʻO ka hana hana ia i o Hulahula, kai a ka ʻalihi. A ʻo Pōhakukū. Me ka ʻupena kua o ihu aniani me ka ulu o niu o lani o laʻa o ke awe ai ku ai a laʻa ia. Nāna i lawe ka honua o Tamo. I haʻale ia i te tiu welo, tau puto welo, lohea ka nalo. Ke hoʻi nei e, ke hoʻi nei e, ka makani kolo Ladies and gentlemen, please a big round of applause for Halau Na Pua Lei o Likolehua. Mahalo. Wow, Konanui Knights, please give them a big round of applause. Mahalo. Kumu. Konanui Nights. We hope you're enjoying the evening so far. We have some fabulous music on the way. Again, Brother Wade, Kumu Hina. How about a big round of applause for Kumu Hina as well? Again, we do have the bar.